Ареспублика асасцәеи ауааԥсыреи хыԥхьаӡара рацәала иахьеизо аҭыԥқәа рҿы азакәан еилагарақәеи ацәгьоурақәеи рыԥырҟәаареи ауаажәларратә ԥышәынтәалара аиқәыршәаразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ихарҭәаау аԥшыхәратә гәыԥқәа еиҿнакааит аоперативтә ҟәшақәа русзуҩцәа ралархәрала иҷыдоу ирццакуа аҭакҟаҵаратә гәыԥ амчхара ацхыраара ацны. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра рыҭоуп ихадоу атуристтә центрқәа ҳәа иԥхьаӡоу ақалақьқәа Аҟәа, Гагра, Афон Ҿыц. Ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәеи акаҳуажәырҭақәеи акрыфарҭақәеи рыдагьы еиҳарак ахәылбыҽха ирӷәӷәо аԥшыхәратә гәыԥқәа амшын аԥшаҳәақәа апаркқәа рҿы ахылаԥшра мҩаԥыргоит. Ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы абџьар аныҟәгара ҟалаӡом. Абџьар аныҟәгаразы аԥҟарақәа реилагара ангәарҭалак, уи зтәу иахәҭоу азин имазаргьы, абџьар аныҟәгаразы изин аԥыхоит, насгьы абџьар ахаҭагьы имыххоит. Закәан шьаҭада абџьар аиуреи аныҟәгареи рзы ашьаустә аԥхықәра азыԥхьагәаҭоуп. Иарбоу аусмҩаԥгатәқәа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵала имҩаԥысуеит.